kita lanjut lagi mancing. Kita pindah lokasi. Batu-batuan guys. Ini lewat nih. Mancing lagi, mancing kita pindah. Mau batuan ini guys, batuan. Wah, kita di sini geng. Kita di sini aja. Oke. Kita tegar relnya, kita tegar gitu aja. Dapet gede. Wih, lumayan. Calak di sini guys, gede-gede guys. Strike lagi, strike lagi. Langsung disambar, mantap geng. Nih. Ya habis. Wih, dapat lagi.
geng. Oke geng ya geng, jangan lupa subscribe geng, subscribe, like, dan komen. Subscribe, like, dan komen geng. Maaf geng, kalau kamera goyang-goyang geng. Nanti sendirian, nggak bawa kameramen. Kita pakai kameramen sendiri, kamera HP. Habis. Alah, kecil. Mana nih babon? Babon masih cuma 2. Ini guys, strike lagi. Banyak nih guys. Ada pokoknya. Silahkan komen geng. Di komen, di subscribe, di like. Buat para angler-angler sejati, ayo di komen, di like. Aduh, para angler-angler sejati, di komen yuk, di like yuk, subscribe. Yang suka mancing wader, Lampung rel kok hilang. Manakah ini? Lampung rel hilang beneran. Mana ya? Oh ini muncul. Dapet, kayak dapet. Nanti bu. Ntar dulu lah. Kita tarik relnya dulu guys. Nyangkut lagi. Udah nanti. Wih, daun, kirain lele. Daun, kirain lele. Mana nih leleknya ini? Kita lanjut lagi mancing wadernya guys. Nah, dapet daun, kirain lele. Mana nih, ayo wader, mana nih wadernya? Tumben kurang sihut.
kita umpan pakai pelet guys, pelet dikasih pasta rasa pandan. Udah itu aja guys, warnanya yang hijau, pandan warna hijau guys. Langsung gak dapet. Oke guys, para angler-angler sejati, yuk jangan lupa mampir di channel kita No F90 dan jangan lupa subscribe, like dan komen. Biar saya tahu kalau angler-angler atau mas-masku mampir di channel saya, komen biar saya tahu. Para angler-angler atau mas-masku yang lagi mancing, itu biar saya tahu, komen. Aduh, gagal guys. Ih, kok makannya jelek amat sih. Ini baru ini wader. Salam hobi wader. Kalau wader itu nunggunya nggak lama guys, makanya saya hobi bener kalau mancing wader. Jadi nunggunya nggak lama, langsung dimakan, entah kena entah enggak, yang penting dimakan. Itu yang saya senang itu. Saya nggak mau nunggu, nggak suka nunggu lama. Nunggu itu nggak enak guys. Nunggu apapun itu nggak enak, nungguin dia juga yang nggak enak ya kan. Hahaha. Kecil ini ikannya ini. Habis apa yang gede, kecil. Kasih umpan yang gede. Kurang dalemin dikit biar dapat babon. Ada habis lagi. Inilah kalau mancing wader ya, enaknya gini sih, langsung kasih umpan, dimasukin,
lempar ke air langsung dimakan tanpa nunggu lama tuh kan. Inilah yang saya suka, inilah mancing wader. Duh, kok putus? Senarku putus. Makan apa ya? Putus senarku ini. Ikat dulu, ikat. Daripada nanti lepas, pancingnya lepas, nggak bawa serep. Bisa lepas nih. Bukan lepas, putus parok yang kita ini. Ayo kita lempar langsung dimakan. Kalau ikan wader itu, itulah keseruan mancing wader, guys. Seru mancing wader. Coba lagi kita lempar langsung dimakan. Langsung habis. Lemparin lagi, guys. Langsung dimakan juga tuh. Ayo makan terus. Ayo bawa. Aduh. Cuma dititilin doang tuh, guys. Dititilin. Habis lah, cuma dititilin doang, nggak dibawa. Cuma bawa reel ini. Ada lelenya nggak mau makan. Ayo wader, makan terus. Tuh nih, baru nih. Tuh. Seru namanya wader tuh, guys. Seru, mantap. Subscribe, like, dan komen biar saya tahu, para mas-masku, para suhu, para angler, biar saya tahu. Kalau Anda komen, nanti saya akan balas komennya dan saya akan mampir ke channel mas-masku sekalian. Kita saling support. Oke masku, oke angler sejati, oke para suhu.
jangan subscribe dong. Strek nih, mantap pokoknya. Lumayan dapat banyak, lumayan buat lauk. Itu pelampung rel dimakan apa lagi tuh, lele gitu loh. Umpan cacing piring. Ini baru nih gede. Babon nih babon. Ini babon beneran nih. Kalau babon tuh makannya kayak apa ya? Kayak dititil-titilin.